Mae'r dalau pori o fewn cylchdro fel arfer yn cael eu cyfeirio atynt fel padog, ac weithiau hefyd fel celloedd. Mae maint padog yn ddibynnol ar gyfanswm yr arwynebedd sydd ar gael i'r cylchdro, y cyfnod pori dymunol, hynny ydy y nifer o ddyddiau ydych chi'n dymuno i'r da byw fod yn pori'r padog, ac ar nifer, pwysau a cyfnod cynhyrchiant y da byw. Mae dwy ffordd o benderfynu ar faint padog. Mae'n ddibynnol ar os ydych chi eisiau cynllunio cylchdro ar gyfer nifer penodol o dda byw, neu os ydych am gynllunio cylchdro ar gyfer rhan penodol o'r fferm. Dyma eglurhad. Mwyn cyfrifo maint padog a cyfanswm yr arwynebedd wrth y galw, mae rhaid ni nodi y cyfanswm galw, sy'n gallu bod yn 400 kg mater sych y diwrnod, Dewis yn cyfnod pori dymunol, enghraifft 3 diwrnod, ac allan o ddau swm yma mi allwn ni gyfrifo'r glaswellt sydd angen. Yna, mae rhaid ni nodi y glaswellt sydd ar gael yr hecter, enghraifft gorchu mynediad o 2,500, tynnu gweddilleb o 1,500 yn rhoi 1,000 o gilos ar gael i ni. Gyda'r ffigurau yma wedyn, mi allwn ni gyfrifo maint y padog, sy'n yr esiampl yma yn 1,2 hecter. Mae ni fewnbynnu wedyn hyd y cylchdro, enghraifft 30 diwrnod, ac yna gallu cyfrifo nifer y padogau sydd angen drwy rannu hyd y cylchdro gyda'r cyfnod pori. Yna ar y diwedd, mi allwn ni gyfrifo'n cyfanswm arwynebedd sydd angen trwy luosi nifer y padogau gyda maint un padog. Gallwn ddefnyddio cyfrifo'n tebyg i gyfrifo maint padog a cyfanswm galw wrth arwynebedd. Yn y senario yma, mae 15 hecter ar gael. Pe byddwn yn dewis hyd cylchdro o 24 diwrnod, cyfnod pori dymunol o 3 diwrnod, mae'r nifer y padogau dda ni angen yn 8, a pob un o faint 1,9 hecter. Byddai'r system yma angen grŵp o dda byw gyda galw o 625 kg mater sych y diwrnod. Pan yn dewis maint padog, rhaid bod yn hyblyg a gweithio gyda gosodiad presennol y fferm. Enghraifft, mae'r fferm hon wedi ei rannu badogau ar sail terfynau presennol y caeau a'r rhai i israniadau i roi maint padog cyfartalog sy'n siwtio'r system. Lle yn yr esiampl hwn, mae un cae wedi ei rannu i 8 padog o feintiau hafal. Yn y fideo nesaf, byddaf yn egluro'n bellach sydd i gynllunio cylchdro.